Ë Macök Nyaŋ, ë Macök Gaar. Acie cök jɔ der në kë tän nyin. Acie cök jɔ duɔ̈t bor cot. Ku cï duɔ̈t bor cot yic, ku cieŋ guɛ̈t ye cök piny. Guɛ̈t ë jur ë cɔl Nyikaŋ cieŋ. Yen anɔŋ cin lëthiik, ku anɔŋ thar dhöŋ dït. Anɔŋ thar, tara dït SPLM. Yen anɔŋ nhom nɔ̈k ku bär. Wun ë cɔl Kuɔl Nyuɔn. Josephine Yäär, yïn cä miɔ̈th. Ë Kalbac, ku Thabina Kuek. Ë cɔl Thabina Kuɔl Nyuɔn, baai thɔn aduel tɛ̈n. Ë thɔn dït Agaar Madɔŋ, nɔŋ mɔm nhiëm luat. Hey! Thabina Kuɔl, hey! Cï Mɔr Akuek, hey! Aka dït gäi. Ka dït gäi, abuk tiam ë riɛldu. Kalbac cï Thabina Kuɔl yiëk cin Kalbac. Acï duɔ̈t bï la kuɛn kuɛn ku leer.